নিঝুম প্রকৃতির সঙ্গে এখানে রয়েছে স্থানীয় মানুষের আপ্যায়নের আলিঙ্গন। এই আলিঙ্গন আতিথেয়তার, সারল্যের। এই আলিঙ্গন ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমার। Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat o tongnai Mega Lucky Draw, Daily Lucky Draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai. Osa mwtaini kha kaham tei hambai. Osa jora kha kupulung tongthokmung bai baksa. Painai mari kiching songno naithothok khe chithiwi tisana bagwi Ma Kunjusri Jewellers tubui phaikha rangchakni kanmanini saka alaida offer. Gram thwgwi rangchako khoknwi jora khaiklaimung. Joto rangchakni kanmanini making charge o 25% khaiklaimung. Obono karwi lakh kaisani paimungo tongnai alaida sokat. Obo bai paiyakhu norokni bagwi ruphaini kanmanwio making charge o 100% khaiklaimung tongnai. O offer norok mannai October talni salnwi salni simi 14 sal jora. Tamo uansugwi tong tei ta lerdi, tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjusri Jewellery ni phalnogo. Ma Kunjusri Jewellers, Champaknagar Hati, koktuk number 7005658734 tei kaisa number 7005317588. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kok rwui kok narwkha Maharaja Pradyut Kishore Debbarma Sangrong salo mile kainwi lama himwi thangwi Julaibari Kayaram kamini hatai phobjagwi thwinai Birmoni Tripurani nogo thangwi bini bihikno 50,000 rang chubachu khlaikha Tripura Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Chwngpherang bedekni saktharmung kwrwini bagwi chwngpherang kusupjagwi thimrajak khoroktham chwrairok. Khoroktham chwrairokni bisingo khoroknwi chwrairok tabuk South Tripura hangkor sakham nogo kwlaijak. Patimung sangrong sal diboro Santi Bazar bwkha hasteni Betaka signboard amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi sangrong sal phungo Keyadipa border amchaini khoroknwi Bangladeshi tei Tripura hasteni khoroknwi dalalno arrest khlaikha BSF tei Madhupur thanani police. Romjaknai khoroknwi dalalrokni mung Halal Mia tei Jinal Hussain. Sikok hapjakmani damchinwini bisingo khokjakmani rangchakni manwi tei sikoknobo naitugwi tikhlaikha Bishalgarh thanani police. Romjaknai sikokni mung Bijon Kormokar. Huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Radhanagar amchaini Biswajit Sahani nogo raid khlai manjakha kwbangma marini chuak. Hatio aboni hatidor 45,000 swk wngnai hinwi sakha West Agartala thanani OC Paritosh Das. Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Konabon Sitahola amchaini kaisa bolongo huijak mankha kwbangma marini bijra chuak, phiyaba kebono romwi manliya Madhupur thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Kok rwui kok narwkha Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sangrong salo mile kainwi lama himwi thangwi Julaibari Kayaram kamini hatai phobjagwi thwinai Birmoni Tripurani nogo thangwi bini bihikno 50,000 rang chubachu khlaikha Tripura Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Flood wngmani bai twio kwlwgwi thwinai tei hatai kuwagwi ha phobjagwi thwinairokno sak baithangni bwkhaktwi rang 50,000 rwnani saklaimung rwmani Tripura Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Salthamsi thamni yagulo paithago laithanai 22nd September salmario naitugwi manmani Julaibari Kuaiphang amchaini Birmoni Tripurani mangkwthwi. Montri Shukla Charan Noatiani chubachu bai Korbuk Press Club ni saktharmungo salnwi chini yagulo hatai kuwagwi phobjaknai Birmoni Tripurani mangkwthwino naitugwi tikhlai mankha amchaini lukurok. Aro satai kwlaio laithanai 20 August salmario nok ganani pukhrio a romnani thangwi hatai kuwagwi phobjakmani Julaibari block ni Kuaiphang Kayaram kamini bisi 65 umorni Birmoni Tripura. Phiyaba patimungni yagulo bini mangkwthwino naitugwi tikhlai manliya kamini lukurok tei haphangni ojomarok. Aboni bagwi bwsai Birmoni Tripurani mangkwthwi nailengya sak thwiya hwnwi sanmung tisamani Birmoni Tripurani bihik Odini Tripura tei bini nokni bororok. Kamini bororok salnwi saltham romwi ha khurwi Birmoni Tripurani mangkwthwino naituknani chaitokmani. Phiyaba belaino ha kwbang wngmani bagwi bini mangkwthwino naitugwi tikhlai manliya kamini lukurok. Paithago Birmoni Tripurani mangkwthwino naitugwi tikhlainani bagwi laithanai 2nd September salmarini simi rescue operation o ongkhormani Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok. Birmoni Tripurani mangkwthwino naitugwi tikhlainani bagwi amchaini lukurok bai baksa ha khurwi naituklai phano haphangni bwkhaktwi mungsa saktharmung kwrwini bagwi yak bukcha tongmani amchaini lukurok tei Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok. Aboni bagwi belai dukhu birman manjaknani nangkha Birmoni Tripurani mangkwthwino naituknai Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok. Paithago Birmoni Tripurani mangkwthwino naituknani bagwi swkangwi phaikha Montri Shukla Charan Noatia. JCB bai khe lama swnammani yagulo kotor JCB excavator twlangwi hatai kuwakmani ha norwi naituknani chengmani. Hati barsa romwi ha khurwi naitukmani yagulo phano Birmoni Tripurani mangkwthwino naitugwi tikhlai manyani bagwi belaino kha moklaijak tongmani nukhungni bororok tei Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok. Phiyaba paithago saltham chithamni yagulo laithanai 22nd September salmario naitugwi mankha Julaibari Kuaiphang amchaini Birmoni Tripurani mangkwthwi. Laithanai saltham chitham ha phobjagwi tongmani bagwi sogwi thangkha Birmoni Tripurani mangkwthwi. Sangrong salo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma Kayaram kamio thangnai hwnwi koktwma mankheno Bono lamsoknani bagwi kamini borok rokno twiwi luaijimung naharkha Korbuk Press Club ni adongrok. Haino hai Birmoni Tripura ni nukhungno mungsa swk chubachu rwi de mano hwnwi kha logwi bubagrano naisinglaijak Korbuk Press Club ni President BK Tripura tei Press Club ni kubun adongrok. Haste Tripura ni lukurok jotono saimano, takhuk Birmoni Tripura ni mangkwthwi boptwi hai kosto jwngjalrokni bisingtwi chwng chaitokha, kami amchaini lukurok chaitokha. Paithago haste Tripura bo haino tongwi manliya, ma chaitokha. Paithago hakhurwi 22 din ni ulo ma takhuk Birmoni Tripura ni mangkwthwi mankha. A jorao no bubagra Korbuk Press Club rokno kok rwmani tongo, ang bo phainai hwnwi. Phiyaba phainai phainai hwntwi hwntwi waisa hwntwi wainwi bubagra phaiya wngkha. Phiyaba miya phruno chwng update mankha je bubagra Kairampara takhuk Birmoni Tripura ni oro phainai hwnwi. Aboni sai swkang sanjao bo koktwma mankha chwng, bubagra phainai hwnwi. Abtwi hai khe khwnamani loge loge no tini phung ai kha khe no chwng Korbuk Press Club rok bo haino oro phaiwi bubagrano naisinglai tongwi tongo tabuk. Baksa ba oro takhuk Birmoni Tripura ni nogo tonglai tongkha chwng. Tei baksa khe ba ayang entry je jagao gari tongwi man aswk jora chini Korbuk Press Club ni member rok thangwi aro chini lamchok suknai. Abtwi kheno oro tabuk tei half an hour, adha ghonta rokni bisingo no eko tabuk khe to 4:20, 4ta rokni bisingo no bubagra phai haphaiano. Abono chwng naisinglai tongwi tongo oro kamini borok rok, Korbuk Press Club ni borok rok bebak mililaiwi. Belai khe hambai media person rokno. Oro actually tini bubagra phainai. Hingke bini se swkang phaina bagwi bubagra contact khlaijak Kairampara Birmoni jagao. Ang mono sana muchungo Birmoni Tripura mangkwthwi khurtani o bubagrani kwbangma yak tongo. Haiphano bo bwskang phaiya. Tamoni hingke dophani bagwi, jatini bagwi bo je mansak chwng bai kwrwngwi oro contact khai bo report, up to date report tai tongo. Hingke tei chwng o koi phangna amchai joto luku bai chwng Birmoni Tripura mangkwthwi khurwi mankha. Tei Korbuk Press Club ni chaitokmung bai. So ang joto lukurokno hambai rwnai muchungo, ar bubagrano hambai rwnai muchungo. Ar bubagra thanai phuru Sabroom ni program adino bo phainai kok tongmani kisa time miliyani bagwi phaimaliya. Bubagra saimano bo dophani bagwi bo kunu party wng phaiya. Bo tini as a, oro just only for the Tiprasa bubagra wngwi bo phainai. Oro kunu Tipra Motha ya, kunu BJP ya, kunu CPM ya, only on for Tiprasa, bukung bara, and chini hani bubagra. Bo jotoni bubagrani bo sara Tripura o je flood wngmani, je borok thwinani yaphro bo ja mansa bini final shares 50,000 bo riwi tongo. Abo rwna bagwi tini bubagra phai tongo. Bo sok painai exact 3ta somoyo. Miya horo phone khaimani bisingtwi khai, bono phone khaimani bisingtwi khaiwi, tei o kamini lukurok jotono khatungjak bubagra nainani bagwi. Tei o jaga norok nukha na bubagrano oroni simi lamsogwi tlangnani bagwi jotono mane o kamini lukurok, Waiphang amchaini joto parani lukurok bono naisinglai tongo o jaga o tini ni salo amta hai ta. Hingke tini phaiwi, tini oro jaga phaiwi bubagra, tamo hwnai, Birmoni Tripura bini bihikno rang yapharnai tei bini hamjakmung bwswk kotor abo phunuk rwnai. Bo direct phatarni hasteni direct airport, airport ni simi bo direct o jaga phaio. Tar mane tamo uansuk naidi, already bubagra Udaipur cross khaibaikha, teksa 3ta bising happainai o kok ta. Jotono hambai. Kok rwjak tongmani hai khe sangrong salo mile 2 ni lama himwi thangwi Julaibari Kayaram kamini hatai phobjagwi thwinai Birmoni Tripurani nogo thangwi bini bihikno 50,000 rang chubachu khlaikha Tripura Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Abo hai kheno borokni bagwi tongjaknai kaisa nok tangwi rwnani bagwi saktharmung naharjaknai hwnwi bo kok rwkha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. এই ফাইলনির বয়স কত হইব? 9 বছর। আরেকটা এই যে ইয়া, সুস্মিতা, সুস্মিতা 13 বছর। এই তিনটা বাচ্চা বেশি ক্ষতি হয়েছে আর কি। ছোট বাচ্চাটার 2.5 বছর, 2.5 বছর যেটা, এটা বেশি ক্ষতি হয়েছে। এখন হসপিটালে হয়েছে, fire service phone করছি, পিএস ফোন এটা কি দপ্তরের কোনো গাফিলতি আছে বলে? দপ্তরের গাফিলতি তো তারারে অনেকবারে কওয়া হয়েছে যে এখানে কেবল দেওয়া লাগে, যেহেতু একটা ফ্যামিলি এখানে একটা সামনে পোস্ট আছে বা বাড়ির উপর দিয়ে লাইনটা গেছে, দপ্তরের বেশ কয়েকবার কইছে যে একটা কেবল লাইনের মাধ্যমে দিলে তাহলে রিস্কটা একটু কম থাকে। ডাইরেক্ট জিওর মাধ্যমে দিছে, এটা কদিন পরে ছিঁড়া পড়ে, কদিন পরে ছিঁড়া পড়ে। তো দপ্তরে তো ঠিক করে না, কিতা করবো কোন? তো দপ্তরে জানলে দপ্তর কি, মানে কি দপ্তরে কয় দিব, দিব, এটাই কইতাছে, আর কই আর কোনো ইয়ে নাই। তো এখন তো তারা তো মনে করেন তারা ফ্যামিলিতে এরকম কোনো গার্ডিয়ান নাই যে বা ইয়ে করে কইতো বা কমপ্লেন জানানোর মতন। তো আমরা যখন লাইন যায় সবাই মিলে কই, কিন্তু কোনো কিছুই করে না। হয়তো গাফিলতি, যখন একটা বাচ্চা সিরিয়াস অবস্থা, কোন সময় কিতা হয়, এটা হয়তো ফাইলটার মধ্যে ব্যথা হয়েছে, এটা দিচ্ছে না। এখন আপনারা কি চাইতেছেন? এখন এটা কেবল লাইন দিয়ে যদি লাইনটা আর একটু উপর দিয়া করে দেয়, তাহলে এটা তারার লাগেও ভালো হইব বা অন্যান্য লোকের লাগেও ভালো হইব। কোন জায়গা এটা? ওই তো এটা আপনার বেতাগা সাইনবোর্ড ধরে আর কি, এটা বেতাগা স্কুল পাড়া ধরে আর কি। চারবার ওয়ার্নিং দেওয়া হয়েছে, চারবার জোড়া দিচ্ছে, হের করে জোড়া দিন, ডাইরেক্ট লাইন লাগো। ইলেকট্রিক অফিসের কি গাফিলতি আছিল? আর গামছা করে একদিন রাতে 8:30টার সময় আসি। কি হয়েছিল? কোন জায়গাতে এই জায়গায়? বেতাগা সাইনবোর্ডের প্রথম যে কলেজের মুখটা আছে, এই মুখটা, হ্যাঁ? হ্যাঁ। দ্বিতীয়টা না। এটা কি আগে ছিঁড়া ছিল? আগে ছিঁড়া ছিল? আগে ছিঁড়ে গেছে, তিনবার চারবার করছে, হ্যাঁ রে, ওয়ার্নিং দিছি, একবার না দুইবার, চারবার হ্যাঁ রে, ওয়ার্নিং দিছি। আর এটা জোড়া দিস না, ডাইরেক্ট এনে সোজা লাগাই দে, হ্যাঁ? আর না হলে কালা তারটি লাগাই দে, হ্যাঁ? এরকম করছি। তাহলে হ্যাঁ, বারবার জোড়া দে। এই জোড়াটাই খুলে গেছে? হ্যাঁ, জোড়াটা বারবার ছিঁড়ে যায়। আর যে বাচ্চাটা আমি যদি লাস্টের বার যদি না দিতাম, আমার বাচ্চাটা মারা যেত তো। আগে তো মরলে আমি মরিতাম, তো আমার বাচ্চাটা মারতেন না। এরপরে টান দিছি আমি, জোর করি। এই বাচ্চাটা জিভা থেকে পুরো কামড় দিয়ে, কামড় হয়ে গেছে না? 55 মিনিটে আমাদের কাছে একটা কল আসে, বেতাগা সাইনবোর্ড এলাকায় সার্ভিস লাইন ছিঁড়া পড়া বাচ্চা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তখন আমরা যাই, যাই একজন তারা পরিবারের লোকে নিয়ে আসে, আরেকজনকে আমরা নিয়ে আসি। তারা এখন বর্তমানে চিকিৎসাধীন অবস্থায় আছে। তো কি ইনজুর্ড যেটা কি বাচ্চা? হ্যাঁ, বাচ্চা, 4 বছর। ইনজুর্ড কি একজনে হয়েছে? দুজন। তো কিভাবে হয়েছে বা কোন জায়গা থেকে? এটা বেতাগা সাইনবোর্ড এরিয়ায় সার্ভিস লাইন খুলিয়া পড়ে গেছে। Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Santibazar thanani police rok. Phiyaba koktwma manphano amchaio thangwi sogwiliya chwngpherang bedekni adongrok hwnwi koksilchamung tisakha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Sangrong salphungo Keyadipa Border amchaini khoroknwi Bangladeshi tei Tripura hasteni khoroknwi dalalno arrest khlaikha BSF tei Madhupur thanani police. Romjaknai khoroknwi dalalrokni mung Halal Mia tei Jinal Hussain. Sangrong salphungo Madhupur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Madhupurni Keyadipa Border amchai tikhe kisaswk Bangladeshi Tripura hasteo phai tongo hwnwi. Koktwma mankheno BSF jamanrokno logio twlangwi Keyadipa Border amchaio thangwi sogwikha Madhupur thanani police rok. Aboni yagulo ayang narni phainai khoroknwi borokno kasukha police. Khoroksani mung Mohammad Rasel tei khoroksani mung Mohammad Joynat. Borokno kok swngpinigwi paithago borokno border par khlai tuburai Tripura hasteni khoroknwi dalalrokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Romjaknai khoroknwi dalalni mung Helal Mia tei Jinal Hussain hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chatterjee. আজ সকালে গোপন সূত্রের ভিত্তিতে পুলিশ এবং বিএসএফ এক যৌথ অভিযানে দুজন বাংলাদেশি নাগরিককে আমরা ভারত বাংলাদেশ সীমান্ত ক্রসিংয়ের সময় আটক করি। সাথে দুজন সহযোগী ছিল এবং পরবর্তী সময়ে specific case registration হয়, তা কোর্টে প্রেরণ করা হবে। কোন জায়গা থেকে গ্রেপ্তার করেছে তাদেরকে? তারা মধুপুর থানাধীন কৈয়াডেপা অঞ্চল থেকে। দুজন যে টাউট ছিল, তাদের বাড়ি কোথায়? তাদের বাড়ি দুজন টাউট চুড়িগ্রামে, যতটুকু প্রকাশ পেয়েছে তদন্তে। চারজন নাম বলতে পারবেন? প্রথম যে বাংলাদেশি, উনি হচ্ছে এমডি রাসেল, তারপর এমডি জয়নাথ, আর ইন্ডিয়ান দুজন টাউট হচ্ছে হালাল মিয়া এবং জিনাল হোসেন। Remand sani sangrong salo borokno dorbar nogo tisakha police. Abo haikheno tei kubuni dalalrokno bo naitugwi tongo tabuk Madhupur thanani police rok. Bishalgarhni simi Jibonni Kokthum, Chini Khorang. Sikok hapjakmani damchinwini bisingo khokjakmani rangchakni manwi tei sikokno bo naitugwi tikhlaikha Bishalgarh thanani police. Romjaknai sikokni mung Bijon Kormokar. Sangorong sal phungo Madhupur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Madhupurni Keyadipa border amchai tikhe kisaswk Bangladeshi Tripura hasteo phai tongo hwnwi. Koktwma mankheno BSF jawan rokno logio twlangwi Keyadipa border amchaio thangwi sogwikha Madhupur thanani police rok. Aboni yagulo ayang narni phainai khoroknwi borokno kasukha police. Borokni mung Mohammad Rasel tei khoroksani mung Mohammad Joynat. Borokno kok swngpinigwi paithago borokno border par khlai tubunai Tripura hasteni khoroknwi dalar rokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Romjaknai khoroknwi dalar rokni mung Halal Mia tei Jinal Hussain hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chatterjee. আজকে সকালবেলায় ইন্দ্রজিৎ দাস হরিশনগরের, উনি একটা ইনফরমেশন দেন যে ওনার বাড়ি থেকে বাড়ির সবাই, ওনার মিসেস সহ আগরতলা 11:30টার দিকে রাত্রেবেলা দুর্গাপূজা দেখতে যায়। দুর্গাপূজা দেখে প্রায় ধরেন রাত্র 2:30টা 3টার দিকে বাড়িতে ফেরে। ফেরার পরে দেখে যে দরজা লক ভাঙা এবং ঘরের ভিতরে যখন দেখলো যে আলমারিও ভাঙা, তখন খোঁজাখুঁজি করে দেখলো যে তাদের একটা ছোট ব্যাগে কিছু গোল্ড অর্নামেন্ট ছিল, ওইটাও নাই এবং একটা গ্যাস সিলিন্ডার নাই। তখন আমরা যখন বড়বাবু এবং আমরা বিষয়টা জানলাম, একটা পুলিশ টিম গঠন করি। তখন ওই এলাকারই আমাদের পুরান রেকর্ড রেজিস্টার দেখে একটা সাসপেক্টকে আমরা ডিটেইন করি। জিজ্ঞাসাবাদে সে স্বীকার করে যে সে এই ঘটনা করছে। তো তাকে আমরা রিমান্ড চাবো, যদি আরও যদি থাকে ইনভলভ, তাদের arrest. কি নাম, স্যার? তার নাম হচ্ছে আপনার বিটন কর্মকার। স্যার, যে জিনিসগুলো চুরি হয়েছে, সেই সামগ্রী পেয়েছেন আপনারা? হ্যাঁ, পেয়েছি, পুরোটাই রিকভারি হয়েছে। যে স্বর্ণগুলি উদ্ধার করা হয়েছে, মানে সেটা প্রাইস ভ্যালু কত হবে? এটা ধরেন 85,000 হবে। জিনিসগুলো কি ছিল, স্যার, যদি বলেন? জিনিসগুলি ছিল আপনার কলারের উপরে স্বর্ণের বাঁধানো দুটা চুড়ি এবং ওই যে লাল কলারে স্বর্ণ বাঁধানো ছিল দুটা চুড়ি, একটা লকেট আর একটা সিলিন্ডার ছিল। তাকে কই থেকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে? তাকে আমরা ওই এলাকা থেকে গ্রেপ্তার করি। স্যার, পুজোর আগেও বিশালগড়ে বেশ কয়েকটি জায়গায় এরকম চুরি হয়েছে, গ্যাস সিলিন্ডার বিশেষ করে। মানে এছাড়াও কি, মানে অভিযোগমূলক কি কারোর কি এখন পর্যন্ত কোনো উদ্ধার কাজ সম্পন্ন হয়েছে এক্ষেত্রে? আমাদের কাছে গোকুলনগরের একটা চুরির ইনফরমেশন ছিল, ওইখানেও আমরা একটা সেলো মেশিন রিকভারি করেছি, চোর ধরেছি একজন, কোর্টে ফরওয়ার্ড করেছি। তো আরও দুই একজন নাম পাওয়া গেছে, তারা পলাতক আছে, তাদের বিরুদ্ধে আমাদের তল্লাশি অব্যাহত রয়েছে। স্যার, গতকালকে রাতে বিশালগড় থানাতে পেছনে পরিত্যক্ত জায়গাতে পিস্তল পাওয়া গিয়েছিল, ব্যাপারটি কি, স্যার? অ্যাকচুয়ালি, আমাদের ধরেন আগে যখন এক্সট্রিমিস্ট ছিল, বিভিন্ন সময় কতগুলি কান্ট্রি মেড জাতীয় আর কি, বা ফ্যাক্টরি মেড, এগুলি আমরা ওই যে ধরেন সাসপেক্টেড অবস্থা, মানে আনক্লেম, এগুলি যদি পেতাম, এগুলি আমরা 102-তে আর কি সিজ করে আনতাম। তো এগুলি কিছুদিন আগে ফ্লাড হয়েছে, আমাদের পিছনে স্টোর রুম ছিল, ফ্লাডে তো পুরা জল ফ্লো হয়েছে এখান দিয়ে। তো এখানে পরিষ্কার করার সময় পাওয়া গেছে, আমরা এটা নিয়ে একটা ইনকোয়ারি স্টার্ট করেছি এবং আমরা রেকর্ড রেজিস্টার দেখছি এটা। স্যার, কয়টা পিস্তল পাওয়া গিয়েছে? তিনটা। তো বন্যা তো আজকে অনেক দিন হয়ে গেছে, তো এই হঠাৎ করে কালকে রাতে পিস্তল উদ্ধার? এটা তো স্টোর রুমের সঙ্গে। পুরোটাই আমরা ক্লিন হইতে আছে এখন। সামনেও কাজ চলছে, পিছনেও কাজ করতে আছে। এটা আমাদের কমপ্লেক্সে স্টোর রুমের সঙ্গে আর কি। স্যার, আরেকটা বিষয়, এটা যখন করেছিলেন আপনারা নিশ্চয়ই থানাতে করেছিলেন, কোনো ইয়ে নেই। হঠাৎ আপনাদের থানা থেকে জিনিসটা সোশ্যাল মিডিয়াতে ভাইরাল হইলো, হ্যাঁ? এটা কি মনে করেন যে থানার মধ্যেই কোনো আছে অফিসার বা কারা করতে পারে এরকম ছবিটা ভাইরাল? এখন ধরেন, অ্যাকচুয়ালি এখানে তো লেবারও লাগানো হয়েছিল, নগর পঞ্চায়েত থেকেও ছিল, আমাদেরও লোক ছিল, তো ওইখান থেকে হতে পারে। Remand sanwi sangrong salo borokno dorbar nogo tisaka police. Abo haikheno tei kubun dalarokno bo naitugwi tongo tabuk Madhupur thanani police rok. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Radhanagar amchaini Biswajit Sahani nogo raid khlai manjakha kwbangma marini chuwak. Hatio aboni hatidor 45,000 swk wngnai hwnwi sakha West Agartala thanani OC Paritosh Das. Osa mwtaini bagwi salbrwi romwi hasteo saklaijakha dry day. Salbrwi romwi kholopjak tongnai chuak counter. Aboni bagwi a salbrwi jorao chuak baniya khlainaini bagwi uansukmung naharkha kisasuk chuak baniya khlainairok. Huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Radhanagar amchaini Biswajit Sahani nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini chuak, phiyaba police thangmani ter manwi nokni kharwi thangkha nokphang Biswajit Saha hwnwi sakha West Agartala thanani OC Paritosh Das. আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে বিশ্বজিৎ সাহার বাড়িতে কিছু বিলাতি মদ, প্রচুর পরিমাণে বিলাতি মদ মজুত করে রেখেছে। এই খবরের ভিত্তিতে গতকাল এসআই শুভজিৎ দেব, এসআই সম্বলুজের নেতৃত্বে একটা টিম ওর বাড়িতে অভিযান চালায়। অভিযান চালিয়ে মোট 316 বোতল বিলিতি মদ উদ্ধার করে, যার বাজার মূল্য 45,000 টাকার মতো হবে। আমাদের এই অভিযান আগামী দিনেও চলতে থাকবে এবং অভিযান চলাকালীন অভিযানের আঁচ পেয়ে বাড়ির মালিক বিশ্বজিৎ শাহ পালিয়ে যায় এবং এর বিরুদ্ধে আমরা স্পেসিফিক একটা prosecution report 45P অ্যাক্টে আমরা কোর্টে প্রেরণ করছি। কি মনে হয়, এই মালগুলি তোলার উদ্দেশ্যটা কি আসলে? বিশেষ করে অবৈধভাবে বিক্রির উদ্দেশ্যে এই মালগুলি তোলা হয়েছে, কারণ পূজা উপলক্ষে ফরেন লিকার শপগুলি বন্ধ আছে আজকে থেকে। এই উপলক্ষে মানে অবৈধভাবে বিক্রির উদ্দেশ্যে এগুলি মজুত করে রাখা হয়েছে। এই অভিযান কি আগামী দিনে আপনাদের জারি থাকবে? এই অভিযান আগামী দিনে আমাদের জারি থাকবে এবং গত পঞ্চমীর দিনও আমরা 205 বোতলের মতো মদ উদ্ধার করেছি। Hatio aboni hatidor 45,000 swk wngnai hwnwi bo sakha West Agartala thanani OC Paritosh Das. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Konabon Sitahola amchaini kaisa bolongo huijak mankha kwbangma marini bijra chuak. Phiyaba kebono romwi manliya Madhupur thanani police. Manjakmani bijra chuakni hatidor 20,000 hai wngnai hwnwi sakha police. Abo hai kheno srangsal horo Madhupur amchaini kaisa nogo manjakha kisasuk bijra chuak. Hatio aboni hatidor 10,000 hai wngnai. Madhupur thanani o saktharmungno nugwi kha kaham yapharkha amchaini tongkosong lukurok. কিছু foreign liquor পেয়েছি। কোন জায়গাতে পেয়েছেন এটি? এটা একটা জঙ্গলের মধ্যে, গর্তের মধ্যে আসছিল। আমরা সেখানে গিয়ে রেড করে, জঙ্গল সার্চ করে এগুলোকে বাইর করছি। কত টাকার মাল হতে পারে এখানে? 15 থেকে 16 হাজার টাকার মাল হবে। কি কি ব্র্যান্ড রয়েছে এখানে? এখানে রয়্যাল স্ট্যাগ আর বিয়ার আছে। এর মধ্যে কি আর অভিযান হয়েছিল আপনাদের? গতকালকে অভিযান হয়েছিল এবং লোক সহকারে ধরা হয়েছে। আমরা এই অভিযান অব্যাহত থাকবো সামনের দিনগুলোতে। আজকের অভিযানে কে কে ছিল? আজকের অভিযানে আমি ছিলাম, এএসআই সুধীর বর্মন, আমার স্টাফ। এমনি কাউকে গ্রেপ্তার করে পাওয়া গেছে? কারো বাড়ি থেকে না তো? বাড়িতে না, জঙ্গল থেকে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Swarnakamal জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে শারদার্ঘ অফার, 30th September থেকে 10th October 2024। সোনা এবং হীরের গয়নার উপর পান দুর্গাপুজোয় আকর্ষণীয় অফার। 100% ছাড় হীরের, 25% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে। মেগা লাকি ড্রতে 30 গ্রাম সোনার গয়নার সাথে প্রতিদিন লাকি ড্রতে তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস। প্রতিটি কেনাকাটায় সুনিশ্চিত উপহার আর পুরনো গয়নার এক্সচেঞ্জের সুবিধেও আছে। Terms and conditions apply. 30শে সেপ্টেম্বর থেকে 10ই অক্টোবর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে হাজির স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গহনার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গহনার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে পাঁচটি এলইডি টিভি, পাঁচটি স্মার্টফোন ও পাঁচটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। ডেইলি লাকি ড্রয়ে আছে 33টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। তাছাড়াও প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না কেনার সুযোগ। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। শুভ শারদিয়ার প্রীতি ও শুভেচ্ছা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ দ্বাবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2024, শুক্রবার 27শে সেপ্টেম্বর থেকে বুধবার 9ই অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। আসুন, এই উৎসবের মরশুমে নিজেকে করে তুলুন আরও উজ্জ্বলতর। 350 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার, daily lucky draw স্বর্ণমুদ্রা, মেগা ড্র তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গৃহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2024, শুক্রবার 27শে সেপ্টেম্বর থেকে বুধবার 9 অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। চাই। Pa ni sa re ga sa re pa. 60 বছরের ঐতিহ্যের পথে উদয়পুরে সোনালী পদচিহ্নের নতুন অধ্যায়ের শুভ আরম্ভ। রাধাকৃষ্ণ jewellery, central road, Udaipur. শুভ উদ্বোধন 3রা অক্টোবর 2024, বৃহস্পতিবার। আসুন এক অনন্য গয়না সংগ্রহের সাক্ষী হতে। সকল উদয়পুরবাসীকে জানাই বিনম্র শ্রদ্ধার সহিত সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ jewellery, central road, Udaipur. Radhakrishna জুয়েলারির শুভ উদ্বোধন বিশেষ অফার। 3রা অক্টোবর থেকে 9 অক্টোবর 2024 পর্যন্ত প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 375 টাকা ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম সোনার মূল্যে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গৃহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে মেগা লাকি ড্রতে পাঁচটি স্কুটি এবং প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া এবং উদয়পুর সেন্ট্রাল রোড। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Kok rwui kok narwkha Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sangrong salo mile kainwi lama himwi thangwi Julaibari Kayaram kamini hatai phobjagwi thwinai Birmoni Tripurani nogo thangwi bini bihikno 50,000 rang chubachu khlaikha Tripura Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Chwngpherang bedekni saktharmung kwrwini bagwi chwngpherang kusupjagwi thimrajak khoroktham chwrairok. Khoroktham chwrairokni bisingo khoroknwi chwrairok tabuk South Tripura hangkor sakham nogo kwlaijak. Patimung sangrong sal diboro Santi Bazar bwkha hasteni Betaga signboard amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi Sangrong sal phungo Kiadipa border amchaini khoroknwi Bangladeshi tei Tripura hasteni khoroknwi dalalno arrest khlaikha BSF tei Madhupur thanani police. Romjaknai khoroknwi dalalrokni mung Halal Mia tei Jinal Hussain. Sikok hapjakmani damchwnwini bisingo khokjakmani rangchakni manwi tei sikoknobo naitugwi tikhlaikha Bishalgarh thanani police. Romjaknai sikokni mung Bijon Kormokar. Huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Radhanagar amchaini Biswajit Sahani nogo raid khlai manjakha kwbangma marini chuak. Hatio aboni hatidor 45,000 swk wngnai hinwi sakha West Agartala thanani OC Paritosh Das. Huijak koktwmani bisingtwi Sangrong salo Konabon Sitahola amchaini kaisa bolongo huijak mankha kwbangma marini bijra chuak, phiyaba kebono romwi manliya Madhupur thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo Gamsa Kobra tei Bwrwichwk hatini Osa mwtai berai naikha Montri Ratan Lal Nath tei EM Runel Debbarma. Abo haikheno a salo borokni logio Lephunga blockni chairman Ronobir Debbarmano khobwi kubun ojamarok. Osa mwtaini tongthokmao hasteni joto lukurokno kha kaham tei hamjakmani yapharkha Montri Ratan Lal Nath. Abo haikheno tong kwchang mwthangwi narwknani bagwibo koimung narwkha Montri Ratan Lal Nath. পূজা উপলক্ষে বার্তা দিচ্ছি, সবাই শান্তিতে থাকুক, সুখে থাকুক, সমৃদ্ধি হোক, এটি আমার বার্তা। আর আপনারা জানেন, দুর্গাপুজো এখন শুধুমাত্র বাঙালি বা বাঙালিদের মধ্যে সীমাবদ্ধ নেই, আর হিন্দুদের মধ্যে সীমাবদ্ধ নেই। এটা একটা উৎসব। আগে ছিল পুজো, এখন উৎসব। এটা যেমন আমরা 25শে ডিসেম্বর শুধু খ্রিস্টানদের না, এটা সবাই মিলে আমরা উৎসব পালন করি। সেরকম দুর্গাপুজো, পয়লা বৈশাখ, ত্রিং উৎসব, তারপরে আপনার 25শে জানুয়ারি, 25শে ডিসেম্বর, পয়লা বৈশাখ, এগুলি সবগুলি উৎসব। উৎসব আকারে সবাই, সকল ধর্মের মানুষ, হিন্দু, মুসলিম, বৌদ্ধ, খ্রিস্টান, সবাই মিলে আমরা এই উৎসবটা পালন করি। এবং এই উৎসবের সময় সবাই সুখ দুঃখ থাকে সবারই, কিন্তু এর মধ্যেও আমরা এই পুজো উপলক্ষে আমরা সবাই আনন্দে মেতে উঠি। সবাই ভালো থাকুক, এটা আমার ইচ্ছা। আমাদের রাজ্যে এমন কোনো অভাব বর্তমানে নেই, কিন্তু অভাব একটা আছে, চ্যালেঞ্জ, সেটা হলো ড্রাগস। এই নেশা থেকে, নেশা মুক্ত হতে হবে, অর্থাৎ বিশেষ করে ড্রাগস যারা নেয়, এর থেকে আমাদের রাজ্য যেন মুক্ত হয়, সেটাই আমি মা দুর্গার কাছে প্রার্থনা করছি। Bureau Report, Chini Khorang. Srangsal horo khoroksa Zomato boyno khuk sitra khlaiwi damrokmung rwkha Sherawali Sweet phalnokni nokphang. Patimungni yagulo srangsal horono Sherawali Sweet phalnok bwskango khadumani phunuklaikha Zomato brandni delivery khlainai siklarok. Patimungno twi srapsani bagwi uphla kaphla chakha Lokhinarayan Bari amchai. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha East Agartala thanani police. Khadumani phunuknai phunuklaikha Zomato brandni delivery khlainai siklarok tei Sherawali Sweets phalnokni nokphang bai kok salaiwi patimungno saimanani chaitokkha police. আমি অর্ডার আছিল শেরওয়ালির থেকে, ওই অর্ডারটা নিতে আইছি। নিতে আইছি পরে অর্ডারটা আমি মিলাইয়া, অর্ডার আইডি মিলাইয়া, আইটেম মিলাইয়া নিয়ে যাইতাছি। তো ওই শেরওয়ালির মালিক আমারে ডাক দিছে পিছন থেকে, তো শুন শুন, এদিকে আ। তো আমি গেলাম, আমি গেছি পরে আমারে কইতাছে কি, তুই অর্ডার মিলাই নিছস নি? আমি কইছি, হ, মিলাই নিছি। কয়, কেমনে মিলাইছস? আমি কইছি, অর্ডার আইডি মিলাইছি, আইটেম মিলাইছি। হে আমারে কইতাছে, দেন আমারে কইতাছে যে, এই অর্ডার ভিতরে কি আছে তুই মিলাইছস নি? ভিতরে মিলানোর দায়িত্ব আমরার না। এরপরে একটু সাইলেন্ট। ভিতরে ভিতরে আইটেম মিলানোর দায়িত্ব আমরার না। আমি, তারপরে আমারে কইতেছে, "যা, যা, তোরা ফাজিল, বাতাপুরা।" কে কইছে এটা, মালিকে? মালিকে কইছে, "ও, তোরা ফাজিল, বাতাপুরা।" এরপরে আমি আয় পড়ছি, আয় পড়ছি পরে তো আমরা সবাইরে ডাকতেছে, ডাইক্কা সবাই এনে আসিল, তো সবাই মাস্ক আর হেলমেট পরে রাখছে। তো তোরা মাস্ক আর হেলমেট কিল্লিগা পরে রাখছস? তোরা কি চুর নি? এরপরে সবাইরে কইতাছে চুর। এরপরে আমার আরেকজন জিগাইছে, ভিতরে গেলাম, আমরারে কইতাছে, "মারবো, থাওয়াইবো, থাপড়ে চড়াইবো।" তে এখন কি মালিক আছে নি ভিতরে? মালিক লুকাই রইছে বা বাইরে বাইকে গেছে মনে হয়। তে এখন কি চান আপনারা? আমরা বিচার চাই, বা এ আমরার কাছে মাফ চাই দিব। Si Rajib Debnath akosong. Phiyaba nokphang Nirmal Das no tamoni bagwi arrest khlailiya police, abono twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Borok tongmani amchaio abo hai khe baji stock khlai tonmani abo illegal, aboni bagwi baji rokno seize khlaijakha hwnwi sakha Teliamura SDM Porimol Majumdar. এটা এখন আমাদের আসন্ন পূজা উপলক্ষে কিংবা লক্ষ্মী পূজা এই উপলক্ষে আমাদের জারি থাকবে। আমরা বিভিন্নখানে আমাদের পুলিশ প্রশাসন এবং মহকুমা প্রশাসনের উদ্যোগে আমরা বিভিন্ন এলাকাতে আমরা বিভিন্ন খবরের ভিত্তিতে আজকে এখানে এসেছি। এসে আমরা দেখলাম, এখানে যে রাজনগর রোড নাম্বার 2 এই এলাকার নির্মল দাস, বাবার নাম বোধহয় কি? নির্মল দাস। নির্মল দাস। বাবার নাম নিকুঞ্জ বিহারী। নিকুঞ্জ বিহারী দাস। ওনার বাড়িতে আসলাম। তো ওনার দেখলাম আমরা যে এখানে প্রচুর পরিমাণে এখানে যে বাজি, তারপরে আপনার কি সাউন্ড ক্র্যাকার না? এক্সপ্লোসিভ আইটেম, প্রচুর বাজি এখানে পাওয়া গেছে। এটা আমরা অ্যাসেস করতে পারছি না, এখন সব সিজ করছি আমরা এটা। তো এই লোকালয়ে এইভাবে তো একটা উইদাউট পারমিশন যে একটা বাজির কারখানা এখানে করা তো এটা ইলিগেল আমরা হিসেবে সিজ করলাম। মানে এই এলাকাটা তো স্যার মূলত মানে ঘনবসতি এলাকা। পুরা ঘনবসতি এলাকা। তো উইদাউট পারমিশন এখানে তো স্টোর করা যায় না। মানে যে কোনো সময় একটা বড় ধরনের একটা বিপত্তি হতে পারে। এই জন্য সাউন্ড ক্র্যাকার থেকে শুরু করি, ফায়ার ইনসিডেন্ট বিশাল ব্যাপার, এলাকার ক্ষতি হয়ে যাবে। স্যার, বাজেয়াপ্ত, হ্যাঁ, বাজেয়াপ্তকৃত বাজির আনুমানিক বাজার মূল্য কিরকম হবে স্যার? প্রবাবলি 8 থেকে 10 লাখ হতে পারে। স্যার, এই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে কাউকে কি এখন পর্যন্ত আটক করা হয়েছে কিনা হবে আগামী? না, আটক করা এখনো হয়নি। যিনি, যার মাল, উনি এখানে আসেন, ওনার কাছে জিএসটি বা এই সমস্ত আছে, উনি বলেছেন। ওনার কাছে কাগজ থাকলে আমরা কাস্টমার কাছে হ্যান্ড ওভার করবো। কাস্টম যদি সঠিকভাবে, তাহলে ওনাকে হ্যান্ড ওভার করবো, বাকিগুলো আমরা সিজ করবো। Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Osa mwtaino rwgwi sangrong salo Jibon Deep Foundation ni saktharmung bai AMC ni tangnogo songchajakha kaisa panda. Pandao Puro Nigom ni cleaning workers rokno bakjakha richum. O salni pandao kok sanani thangwi Jibon Deep Federation ni adong Rajesh Debbarma sakha, Puro Nigom ni cleaning workers rok bisik aywi samung khlaio hwnwi. Aboni bagwi osa mwtaini jorao borokbo khatwng khachani bisingtwi osa mwtai naimanna wngthung hwnwi richum bakjakha. নমস্কার, প্রথমেই সবাইকে জানাই শারদ উৎসবের অনেক প্রীতি, শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা সবাইকে। আমরা জীবনদীপ ফাউন্ডেশন, আমরা এনজিও। আমরা আজকে এই সিটি সেন্টারে আমরা আমাদের যারা এএমসির যারা কর্মী, আমাদের ভাই বোনেরা আছে, ওদের শারদ উৎসব উপলক্ষে আমরা ছোট্ট প্রয়াস, আমরা ছোট্ট একটা উপহার এখানে তাদের মধ্যে বিতরণ করেছি। তারাও খুব খুশি। আমাদেরও এটা, আমরা জীবনদীপের যেই ফাউন্ডেশন, এখানে সবাই আছেন, আমাদের মিউনিসিপ্যালিটির স্যারতারাও আছেন, ওদের উপস্থিতিতে আমরা ওদের এই সামান্যটুকু উপহার দিতে পেরে খুব খুশি। কারণ সারা বছর ওনারা অক্লান্ত পরিশ্রম করে আমাদের জন্য, আমাদের সমাজের জন্য। আমরা এটা জানি, বৃষ্টি, এই বন্যা পরিস্থিতিতে ওরা অক্লান্ত পরিশ্রম করে আমাদের এই সমাজকে রক্ষা করেছে, সারা বছরই রক্ষা করে। তাই আমাদের এই ছোট্ট প্রয়াস জীবনদীপের পক্ষ থেকে, এবং আমরা ভবিষ্যতেও চেষ্টা করব যে আমরা আরো বড় কিছু করতে পারি তাদের জন্য এবং সমাজের যারা অন্য মানুষগুলো আছে, যারা আমাদের জন্য অক্লান্ত পরিশ্রম করছে, তাদের জন্য আমরা এইভাবে আমরা ছোট্ট প্রয়াস করতে পারি। তাদের এই শারদ উৎসবে আমরা এই ছোট্ট উপহার দিয়েছি এবং ভবিষ্যতে আরো প্রচেষ্টা করব। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Julaibari Abansora ADC village o kaisa pandani bisingtwi osa mwtaini jorao twi lomwi deramungo kwlaijak tongnai lukurokni logio chukya nukhungni bwrwi bororokno bakjakha richum. O salo richum bakmani pandao manjakha Julaibari ni MLA Sukla Charan Noatia, Julaibari Panchayat Samiti ni Chairman Taposh Dotto, Julaibari Jonojati Morcha Mondol President Samunjoy Tripura, Abansora Village ni Chairman Khela Phrumok akosong. Abo hai kheno Julaibari Jonojati Morcha Mondol President Samunjoy Tripura ni twi dulmung bai richum bagwi rwjakmani bagwi belai kheno khatwngjak laikha amchaini lukurok. Chwng bwskango tono chwng khlailainai, hwnkhe norokni thani omono koimung. Puja o jotono anondo khlainai, hai phano jani ja bwsa bwtwino chwng jate control o tonai, jate kuno dhoronai aswk da twmai hin kuno dhoronai jate ghotona ta wngthung. Jehetu Julaibari Bidhan Sabha Kendro bibhinno rokomai bibhinno bororok onek kisu chesta khlainai, aboni bagwi tabuk to ama bonna hai khe ba twi lommani bisingo onek borokni khoti wngkha. Tabuk obono overcome khlainani bagwi sorkar bibhinno dhoronor initiative nai tongo, ba jara nok baijak, jara khetoni mai nosto wngkha, pukhrini a nosto wngkha, jara lama para amchaini school pat ba lamarok nosto wngjak rokno to swnamwi tongo. Hinkhe aboni sathe sathe tabuk rationing o Durga Puja o jate borok kuno dhoronor osubida ta wngthung hwnwi khadya doptorni hoite ata, suji tei moida, chini. Abo to free rwjaknai ration shop ni hoite APL bo manai, Antodoi bo manai, BPL bo manai, joto je ration card holder tongnai rok jotono manai. Aboni pore bo jara BPL category tongnai rok, Antodoi category, borok to nini matha pisu borok to 5 kg khlaiwi mairung free obo to, matha pisu obo to manwi tongo mairung free. Hingke aboni sate puja jate jotono tongthok manani bagwi, puja o jate jotono anondo buk khlai manani bagwi sorkar joto sombhob chesta khlaiwi sohojogita rwui tongo. Hingke norokni thani omono kok kwcharmung, puja paigra thang susto khlaiwi, puja paikha hingkai ang nijino sak baithang oro para o phainai, para o je somosya tongmani chwng kok salainai, tamo tamo khlainani nang, lama twi, nungjaknai twi, ba current, ba Para o chikon tete bazar tongo, obono chwng bahai khe sajongnai. Bibhinno rokomer je problem tongmani no chwng salainai. Tabuk jehetu watwi phainani nai tongkha, puja jotono kaham kwrwng khlaiwi jotoni bagwino puja. Abo keboni bektigotoni abo ya uddesyo ya, hai de ba? Aboni bagwi puja jotono anondo khlaimanani bagwi chwng kisisa Somonjoy Tripurani bisingtwi khlaiwi bagmanino abo kebo bo ani bodol khlaiyo hwnwi mano, bo ani bodol khlaiya hwnwi maya, obo haiya. Chwng jara kwrwi ekdom chukya borokno chwng rinani bagwi chaitogwi chwng chini abo uddog namani hwnkhe obono norok jotono yachakha hwnkhe belai chanai hwnwi ang kha khlaio. Tei norokni thani omo sono kwbangma. Bureau Report, Chini Khorang. Srang sal horo Bishalgarh Kathalia Bari amchaini khoroksa borokni pukhirio bithi lukhlai kwlangkha samung sitra khlainairok. Aboni bagwi thwi thangbaikha pukhirini kotor chikon joto a. Patimungni yagulo Bishalgarh thanao koksilsamung yapharkha nokphang Hasan Hussain. Patimungno twiwi belaino kha hamya wngjak nokphang Hasan Hussain tei thuruk bosongni lukurok. আমার লক্ষ লক্ষ টেকার পোনা মাছ একবারে ধ্বংস করে দিছে। দেখছেন নি অবস্থাটা কি করছে? আমার কালকা রাত্রে বিষ দিয়া আজকে সকালবেলা আইয়া দিয়ে পুরো পুষ্কুনি আমার একবারে নিঃস্ব করে দিছে। গরিব মানুষ আমি কি করাম? আমি তো এই একটা পুষ্কুনি নিয়ে আমি চাষ করিয়া বাচ্চা খাইতে আছি, চলতে আছি। এই একবারে নিঃস্ব করে দিছে। কি করতাম? ওকে আমি থানার মধ্যে জানাইছি, এফআইআর করছি, থানার তারা আইছে, আইয়া দেখে ইনকোয়ারি করিয়া গেছে সব কিছু। ওকে তারা কি করব? কয় নাম দিতে পারছি না, কে বিষ দিছে তো আমরা দেখছিও না। ওকে কি করন? ওকে এটা দেখেন কি অবস্থা করছে, কি করতাম এখন আমি? পুরো আমি একবারে ধ্বংস। কোন জায়গা এটা? এটা দুর্গানগর কাঠালিয়াবাড়ি হাসান হোসেন পাড়া। Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়।